PNTL identifika joven na'in-rua iha bairru Pité tanba alegadamente envolve iha kazu asalta malu. Kazu asalta malu iha área Hudi Laran, bairru Pité, ne'ebé akontese iha semana kotuk liubá, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili identifika ona joven na'in-rua tanba alegadamente envolve iha kazu ne'e. Kazu ne'e ida iha Hudi Laran kona-ba kazu Potter's House, ne'ebé mak sira provoka malu, sira joven, sira provoka malu iha entre joven sira iha área ne'ebá, ho sira ne'ebé mak mai iha Potter's House ne'e. Kazu ne'e akontese semana kotuk liubá. Ne'e la envolve iha loron Páskua ninian. Informasaun ne'ebé mak hetan iha semana kotuk liubá ne'e sira kaptura iha suspeitu na'in-rua. Ne'e mak sira asegura hela mai iha Dewan Aleixo. I depois mak ha'u review fila fali kona-ba sira-nia prosesu ne'e to'o ne'e. Kazu tanba sira provoka malu iha momentu ne'ebá ne'e, sira joven sira husi Potter's House, ho joven sira iha área ne'ebá, maka sira komu besik malu, entaun sira provoka, depois mak sira halo asaltu malu. Hafoin identifika, PNTL aprezenta ona ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Ekipa kobertura, GMN.